Welcome to the Leading Site News. APHRC Lapan Congress Alliance ang bongjang mipuni pa troxier ni difu 5 mile along ni hangrong kithe along mega rally ki pedo ponji posi XMLA Hemsing Tisopen Pangdakpon 2026 Assam Legislative Assembly MRA election of Harman Kijotsi mega rally difu 5 mile ni hangrong kithe along pado ponji posi jang mipuni pa trok ni Congress Lapan APHRC chelang petpen Congress asa hemalong pharang kemai kangni APHLC Lapen Congress jointly press conference emergency press conference nilitum hangpon ilo phapon iglo laso prang dak nilitum akorti non muhet pachini pon long lelang timung sango do bapu sing timung general secretary lo Congress lo Lapen la bupenas nu lo XEM lo district committee member lo lange APHLC da mu pachini lo nilitum hin manda pachini pon lo Lasi non laso emergency press conference ki bipon alam theba jasamet pena jointly pas mile long press nilitum ke phapon bangkel halo rally biponji mega rally pusi amen irpon lo lasi so mega rally along main alam the puthak ethe thini nilitum moheta than bon lo besang hubanda highlight poni fansi lapen munir phana nang pa duin fansi nang tum hoi pen rat phanda chuning ri pon alam the si press conference bipon no pini la solam the puthak long bangke karbiang long lapen asam long congress lapen alliance partner datum campaign election campaign pen non pini pen ni pli angbong ratatum decide elo chera elo nonge non sambangke India leadership pensi dispurolo mate Assam government cherai sarkar cherai dam pupu bange Assam marat cherai elo halalo ni eson sonyelam thi budak niltum kadu alliance pen pachining tungalam ke halo muhetta ninje ponlo Rahul Gandhi ke wang labangke Rahul Gandhi ke wang bangke clearly ili tumphan pachini te kanglo lapen sarkar ke wang luponte alangli hin pen bangke ili tum agenda core issue autonomous state budak bangke pipo pusi batai pli alangli lam ninje ponolo klar dak pen ninje ponlo lasi nildum jointly ta alangli phandame kachuru pajir poniglo karbing long arad phanda lasolam the puthak churu ponlo kachitu dun pot melo kadu ge cherap dun pot lasi non nildum dak bangke agenda issue bang do pigi sita autonomous state agenda bang iltum mangala claim vek po la mo thiek pan nili ninje ponlo hini mangke dak iltum non bipolar hini aktuar sidak kacethak do damlo theklong lo lalo lahini pelonte isi bange progressive democracy kesebli van isia force dolo karbyang long lota lapen isi bange anti autonomous state anti development anti people lahai agenda isia force dolo lahlo basic non ildum ke thegam lo lamge lalo dontu lasi non la so porut da karbing long lo kontek ke saffron brigade pudo english alamen bangke ladak bangke rss ke main lo bjp do po bajrong dol to moha hindu bisho porishad pen chenglok latum isia team do all india lo karbiang long konteks long bangke saffron brigade bangke dak bangke expand thulu kam thulu lasi dak bangke non election context banil tum langdam lo bonte mane tumge core issue lam the budaksi advance surrender damelo mane pro BJP pro saffron brigade fancy surrender damelo ni tumge
lason ben si BJP ban kroy popo nangli tu machini lo nangli tu ming sai damba melo te ideologically lang namba melo pongte ladak mangke anti autonomous state anti development fascist party bansi ari chirungdam erlo laso joinesi non bangke Karbianglong ratatum West Karbianglong ratatum non kere olu nili chorolo nilitum chorolo reserlo non bangke lasi non la sopor hud bangke penangan election hawa hud penangan na song tu manege methang ke thur nunda dolo songmen mang thur nunda dolo sita nangli langdam erlo pulongte dake bipolar mo pena pulo isi ke Congress alliance another bangke BJP atum direct indirect alliance partner se dak dulo lasi iltum pangthek namlo lapen Karbianglong rata non lasi pangthek lo lasi non bangke Karbianglong orlo atok anu anda Rahul Gandhi ke ningji alam pen rethink puthot matha tulo BJP lo dora tumada matha tulo non ke arong pensi non bangke alliance partner long भूत की पीए फांसी नॉन के चिठिक डिंग लो लासी लासोलाम पेन नीली नाम तुम होई पेन Karbianglong rat फंदा चोरो लो लापेन काप्रे कलाम के नीली पिडिंग दम दे लो इसी नॉन नाइनरनी इलेक्शन पुलिंग दोपो लासी लासो पुलिंग लो दाक जसमेट डिफू कैंडिडेट अलोंग मांगे जेआई कथार लो laso jai katharalam ke kaddo we kapre assessment dolo dipu consensi a citizen tumanda assessment dolo dak BJP dolo iltum alliance partner dolo mane ke independent appointment si dolo sitala sombo langamer lo ratum iltum homosti lo mata langamer lo decide erlo nono bange alliance a candidate pan mate KCR jana fansi bhut pinang popu bange cherael athe assembly lo bange hala daga bange inu thek chedan hai ki claim hai a rules procedure mukhadu lahai mukha kelang thek muni nei mane bange lahai rules procedure ra chini nela ain ta chini nela kudongte la bange nikan phoke hada papadam chorta la so alama bangke non rad tuming sailo la pe non mage Karbianglong kachi seb ji afan longle ke jor BJP etum longle ke jor corruption a BJP etum afan non mage election hoi pen parem ponji bansi rad tum decide lo si nili nang tum hoi pen puthot chuni rilo penap areli mega rally long harong atokanu pen dame kewang pedi ako chisiklo non ansu se kewang thuye panda non dolo adak penangan tum joining alam do ase penang rally lo joining program ke bibelo sidala tum methang se automatic pupu english pan hai la BJP lo ke kroyara tum si kewang dupigi lalo don tum lan than si pachini pon pajut